Чолӧм! Эфирын «Ӧнат» уджтас. Выль сьыланкывъяс да клипъяс, гӧраяс дорӧ ветлӧм да лёк туйясті экстрим. Коді кыдзи колляліс гожӧм да мый та йылысь петкӧдліс ӧтуввезйын. Матысса некымын минутӧн. «Орёл да решка» коми ногӧн. Со тадзи ми, том коми войтырлӧн котырӧ пырӧдчысьяс, вӧчисны видеопроект. Нёль морт, кык ныв да кык зон ветлісны Межадор сиктӧ. Проектлӧн медшӧр мӧвп — мунны кытчӧкӧ да аддзыны ин, кӧні позьӧ вой колавны. Та дырйи том йӧзлӧн абу сьӧм, а сӧмын ыджыд кӧсйӧм мыйкӧ тӧдмавны да мынтысьны узьӧмысь уджӧн. Корсям, кытӧн позьӧ миянлӧн узьыштны талун. Но гармонь делу не помогла. И мы пошли по домам. Мы-то уезжаем. Вот. Бырис эд мича. Ну ладно, аттьӧ зэв ыджыд всё равно. Со бурсӧ тіянлы. Время 7 часов. Мы до сих пор ищем дом, не нашли. Кыдзи ставыс артмис, кутшӧм йӧз ветлысьяслы паныдасисны Межадорын да мыйӧн помасис ставыс. То, татӧн то, верманныд тані узьны, мӧсӧдчанныд да. Ставыс пыркӧдӧма, убиркалӧма. Что можно делать людям в деревне? Взять бутылочку молока, включить этот старый патефон Муслима Магомаева и слушать, как будто бы лет так на 60 назад отправляться в путешествие. Ми котырлӧн нӧшта ӧти проект. Гожся войын сиктса туса. Тайӧ гудӧкасьысь Вова Трошевлӧн сьыланкыв вылӧ выль клип. Шӧр герой — сиктса зон, кыдзи шуласны, первый парень на селе. Оз ю, оз куритчы, ветлӧдлӧ тракторӧн да машинаӧн, уджалӧ да нӧшта кужӧ сьӧлӧмсянь гажӧдчыны. Клип уналы воис сьӧлӧм вылӧ. Но кодсюрӧ гижисны ёсь критика. Ӧти кывйӧн, выль коми клип бокӧ эз коль, пысаліс. Миян Зарни му вылас волӧй, волӧй, миян мелі йӧзысь эн нин полӧй. Велӧдам тіянӧс овны-вывны, сьывны, йӧктыны, парма кывны. Коми йӧзыс шудаӧсь да гажаӧсь, ставлы, ставлы радӧсь! Кыдзи вӧчны интереснӧй клип? Чукӧртны ёртъястӧ, босьтны камера, ветлӧдлыны быдлаті. Кар, уличаяс, кафе, ресторан, вузасянін да медшӧрыс — снимайтны ставсӧ видео вылӧ. Тадзи вӧчис сьылысь Саша Нагиева. Аслас ныв-ёртъяскӧд вӧчис выль клип кылан сьыланкыв вылӧ. Но ми ӧні буретш тӧдам, кӧні Саша коллялӧ прӧст кад аслас ёртъяскӧд. Серпасала вай гажа ывлаӧ, эм медся югыдын пасъям енэжсӧ. Югӧрын тэнӧ кутала, шоныд зэр улын тэкӧд сулал. Серпасала вай гажа ывлаӧ, эм медся югыдын пасъям енэжсӧ. Кельчиюрса культура керка да ветеранъяслӧн сӧвет водзӧ снимайтӧ серамбана клипъяс сӧвет кадся сьыланкывъяс вылӧ. Гожӧмнас найӧ вӧчисны выль пародия «Отпустите меня в Гималаи» сьыланкыв вылӧ. Сюжет серти сиктса аньлы лотерея билет вылӧ веськалӧ путёвка, и став сиктӧн сійӧс чукӧртӧны ылі туйӧ. Кодкӧ сетӧ чемодан, кодкӧ юксьӧ купальникӧн, ластыӧн да ӧчкиӧн. Ставыс, мый ковмас шоныд саридз дорын. Колльӧдӧны шуда аньӧс зэв гажа, а весиг гажӧдчиг кост оз казявлыны автобуслысь мунӧмсӧ. Коми Республика августын пасйис 100 вося юбилей. И ӧтуввезйӧн вӧдитчысьяс тшӧтш зілисны чужаніннысӧ да ёртъясӧс чолӧмавны тайӧ нимапаснас. Луздорса том йӧз сиисны республикалы сьыланкыв, кывзам да видзӧдам. Вперёд, республика, вперёд! Север манит и зовёт. Коми-край весом земля, это родина моя. Чайтанныд, сиктын овны гажтӧм. Ва провод абу, колӧ васӧ гортад киӧн катлыны. Но ставыс сы сайын, кыдзи тэ тайӧ васӧ ваян. Вала ветлӧм йылысь коми морт, сійӧ жӧ Артемий Барсуков. О, бой, да откуда такой красивый молодой бой? Ты куда такой, а? Я вышел за водой. О, бой, о, бой. За водой. О, бой, о, бой. За водой. Я вышел за водой. Казьтышта, Артемийлӧн сьыланкыв дорӧ тӧвнас на снимайтісны клип Усинск районса Лыжавом сиктсаяс. Ӧні ӧтуввезйӧн вӧдитчысьяслы позьӧ бӧрйыны, кодлӧн вала ветлӧмыс гажаджык. Направление водокачки. Катит моя тачка. Заправляю полный бак. Oh my God. Да, я босс, рос там, где навоз. Под небом звёзд, борщевик, стадо коз. Урожай, сенокос. «Отчаянные». Жанрыс — йӧзкост трагедия. Татшӧм фильм пӧ вермас снимайтны быдӧн, код кӧть ӧтчыдысь ветліс Вашкадорса грездъясӧ зэра поводдя дырйи, шуӧ роликлӧн автор. Тайӧ 7 километра кузьта туйсӧ вуджисны 3 часӧн да некымынысь йӧрмылісны няйт пиӧ. Ну что, где мы находимся? Кучкома. И один из самых таких интересных достопримечательностей деревни — это вот этот мост. Мост, связующий Малую Пучкому и Большую Пучкому. Муктыӧ да Вашкадорса мукӧд грездъясӧ позьӧ воӧдчыны Важгорт либӧ Пучкӧмдін грездъяс пыр. Бӧръя маршрут йылысь и со тайӧ видеоыс. Со тадзи пу пос вуджӧм бӧрын йӧзлы лоӧ нӧшта на мунны подӧн ю дорӧдз, медым пуксьыны пыжӧ, коді нуӧдас водзӧ. И сӧмын пыж бӧрын йӧз пуксясны машинаӧ да мунасны Муктыӧдз. Сейчас идём в сторону речки, где сядем на лодку и доедем до местечка Почкас. Кор нин воам Мукты грездас да шуам: чолӧм, Мукты, ме сэтшӧма гажтӧмтчи. Кузь путешествие, некымын пӧлӧс транспорт, но чужанін кыскӧ. Эн пӧ полӧй сьӧкыдлунъясысь, ветлӧй рӧдвуж дорӧ. Петя, спасибо тебе большое за то, что ты нас привёз. Ура! Ура! Это наш крайний транспорт сегодня, и мы будем в Мовтюге! Ну, давайте совместное фото. Фото, Настя. Казьтышта, Муфтюга грездлӧн эм аслас листбок Контактын. И сэтысь позьӧ тӧдмавны Мукты гожӧмнас пасйис чужанлун. Сылы тырис 413 арӧс. И такӧд йитӧдын муӧ сюйисны сідз шусяна капсула времени, кытчӧ колисны гижӧдъяс. Капсуласӧ восьтасны 10 во мысти, 2031-ӧд воын. Кытчӧкӧ ветлӧм сетӧ бур ру да выль вынъяс водзӧ вылӧ. И весиг сэки, кор туйыс босьтӧ уна вын. Буракӧ, тадзи позьӧ висьтавны гӧраясӧ ветлӧм йылысь. Торйӧн нин, кор мунан инъясӧ, кытчӧ волӧ гежӧд морт. А тайӧ народнӧй гӧра дорӧ ветлӧм йылысь ролик. Авторыс олӧ Владимирскӧй областьын, но таво сылы удайтчӧма волыны Войвыв Урал вылӧ. Инӧ, кӧні абу ни туй, ни олысь, кыдзи гижӧ ачыс автор. Но кӧні зэв мича да долыд. Но Уралӧ позьӧ ветлыны оз сӧмын подӧн, но и мотоциклӧн. Кыдзи вӧчисны, со тайӧ йӧзыс. Сколько ещё километров? Километров где-то 5. Тайӧ роликыс сӧмын трейлер, шусьӧ «Полярнӧй кытшдорса Уралті эндуроӧн». Эндуро — тадзи шусьӧ мотоциклӧн лёк туйясті ветлан ног. Туристъяс ветлӧдлісны мотоциклъясӧн гӧраысь гӧраӧ, кайисны ыджыд изъяс вылӧ подӧн да весиг кылӧдчисны визув юті. Вӧвлӧм военнӧй аэродром Парма шӧрын. Сы йылысь «Октопус» ютубын канал. Тайӧ Берёзовка, вӧвлӧм аэродромыс Печорасянь 30 километра ылнаын. Вӧлі вӧчӧма 20-ӧд нэмлӧн 70-ӧд воясӧ. Тані вӧлі торъя авиационнӧй полк. А авиапаркын некымын самолёт. Ӧні сӧмын киссьӧм стрӧйбаяс, кӧні коркӧ уджалісны да олісны йӧз. Вунӧдӧм журналъяс да кутшӧмсюрӧ кӧлуй. Да пӧшти 3 километра кузьта куим пӧвста бетонысь вольсалӧм взлётнӧй туй, коді заводитӧ турунзявны да тырны пуясӧн. По полгода мы ждали рассвета, полярные ночи. И на севере крайнем теплом согревали постель. Там под звук агрегата, что целые сутки грохочет, каждый день уходили на службу в пургу и метель. Талун ставыс. Быд бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.